Bonzour bann kamarad lapres. Bonzour bann internot. Donk, zordi 13 zilye, Linion Pep Morisien pe fer so konferans de pres enn tipe pli to ki dabitid, avek tou seki pe pase dan sa pei la. Nou tann Sherry Singh yer lor Lexpress.mu, Misie Premie Minis so depozision, et cetera. Me nou pe koz enn zafer ki extrememan grav. Pa kone si tou bann Morisienn e Morisien inn konpran ki pe pase. Donk, José Moir, Bruno Laurette, Jean-Claude Barbier, mwamem, nou pou esey met enpe plis lekleraz dan tou sa zafer la. E nou pe koz avan tou souverennte dan seki pe pase. Souverennte, li pa zis souverennte di pep, souverennte teritorial, me li osi souverennte nimerik. Digital sovereignty, kouma nou dir. E tou sa, li amenn a cyber war, kouma nou tande dan sertenn expresion. Me nou diplomasi osi konserne. Bruno Laurette pou explik sa enpe plis an detay, me avan koumanse, mo presiz kelke soz. Donk, Sherry Singh inn koumans lor enn dat, dat di 21 oktob 2021. Anou get enn tipe kouma ki'nn pase, enpe pli to. Donk, ena kelke slide deryer mwa, zot kapav gagn lokazion trouv li. Ena Misie Premie Minis, Pravind Kumar Jugnauth, inn pran enn azan sekre 007 indien an 2021, kouma enn special advisor. 2021, se bien sa, hein? Septam 2021. Donk, Misie Kumaresan Ilango. Misie Ilango, azan sekre di gouvernman indien e advisor dan PMO, opre di Premie Minis, Pravind Jugnauth. Misie Ilango ti recall depi Sri Lanka an 2015 par so gouvernman, parski li ti pe, a priori, mont enn kou, li ti pe fer inzerans politik dan Sri Lanka kan ti ena eleksion. Li ti pe favoriz, dapre seki nou konpran, lopozision, lopozision de Sri Lanka. Pou fer prezidan alepok, Rajapaksa, pou fer prezidan la ale. Donk sa inn kre so tole. Linn recall in India. Rajapaksa inn dir, lev li, tir li, tir li depi la. Ti ena enn konfli diplomatik. Sa nou pe koz 2015. 2018, Misie Kumaresan Ilango ti postil pou vinn the head of RAW. RAW la, se Research and Wing in India Intelligence, nou pe koze la, hein? Servis sekre. Li pa'nn gagn pos la, ti ena tro boukou kasrol dan Sri Lanka. E la koumans zistwar 2021, kot Sherry Singh inn koze le oktob 2021. Me an septam 2021, Misie Ilango vinn special advisor ek Pravind Kumar Jugnauth. Apre, tou leres nou kone. Me ena sa let di 21 septam ki ti koze. Donk, SecToCab, Secretary to Cabinet, Misie Bala, kouzin mama Premie Minis, ek lezot ki'nn avoy zot let. Misie Bala ti osi apel lex-CEO de Mauritius Telecom le 14 avril, antan ki chairman de Mauritius Telecom. Me eski Misie Bala ti gagn drwa telefone pou demann lex-CEO de Mauritius Telecom les enn azan sekre indien rant dan nou dezakote highly restricted area? Eski Misie Bala, li pa ti pe, an se fezan, al alankont de so rol antan ki chairman de Mauritius Telecom? Donk, tousala, lapolis pou fer lanket, mo espere. Pou linstan, sanblere ke lapolis pe anket zis bann zournalis ek Sherry Singh. Nou pe konpran la ki pe ki lapolis pe fer lanket lor diffusion of false news, dapre obi de Misie le Premie Minis. Nou a gete kouma sa pase. Donk, me li kanmem boukou pli grav ki sa. Li boukou, boukou pli grav. Nou pe koz bann enn landrwa, Baie Jacotet, kot kab SAFE, premie kab soumarin South African Far East, ki konekte Moris ek leres dimond. Li boukou pli grav, Bruno pou koz enn tipe lor la. Me de lot kote, nou ena enn komiser de polis ki li, li fer lanket. Li fer lanket lor bann depozision. Me misie komiser de polis, li bizin fer lanket osi lor sa azan sekre la. Parski linn rant dan Baie Jacotet, sanblere. Pa kone si se li ou kelkenn dot. E si azan sekre etranze inn rant dan enn highly restricted area, misie komiser de polis bizin osi fer enn lanket, probableman under warning de misie le Premie Minis. E Sectucab. Antouka, kote Mauritius Telecom, Mauritius Telecom, mo krwar li kler ki Mauritius Telecom bizin fire so chairman. Parski chairman Mauritius Telecom, li bizin travay pou lintere lakonpagni ki nom li laba. Donk, antretan, lapolis, kouma nou kone, zot pe touzour pe fer lanket lor zafer constituency clerk, Madam Kistnen, depi 2 an, roule mem. Donk, zafer la kanmem bien serye. Donk, Bruno Laurette pou koumans direkteman lor SAFE, pou explik enn tipe plis, e nou pou intervenir zis apre. Bon apremidi tou bann kamarad lapres, bon apremidi tou bann internot, bon apremidi tou bann Morisien. Ler li mari, li mari grav. Yer nou gagn konfirmasion ki Pravind Jugnauth inn fer e inn order enn akt de haute trahison anver popilasion morisienn. Mo pou explik zot le kab SAFE, apre mo pou explik zot kouma zot inn tampered avek ou sekirite e sekirite boukou dimoun, antrepriz, lanbasad, labank e tou seki ena, bann antreprener. Pou nou konpran sa, nou al lor nou tablo, li inportan zot konpran kiksoz. Zot trouve, mo ena enn tablo la, ki reprezant le kab SAFE. Le kab SAFE, li sou nou responsabilite, ki konekte avek enn rezo mondial, avek enn rezo mondial de kominikasion. Ki vedir nou resevwar data e nou partaz bann data. Savedir li enn two-way traffic. Nou ena bann diferan pwin, Malezi, Lenn, Moris, La Réunion, Sidafrik. Mo gran kestion, si Lenn ti vreman anvi fer enn survey personel lor kab SAFE, me li ena enn landing station Cochin. Me kifer li bizin vinn fer sa Moris? Sa vinn konfirme ki linstriksion sorti depi Moris. Kifer mo bizin al fer enn survey kot mo vwazin, kan mo ena mem zafer kot mwa? Kifer mo pa fer li kot mwa e mo bizin fer bay louke kot mo vwazin? Sa ki nou'nn arive. Parmi tou sa bann, nou dir bann supplier de kominikasion, ena enn konsortiom ki ena enn rezo mondial. Sa konsortiom la, nou ena Angola Telecom, avek bann diferan lezot partner dan sa konsortiom la. Nou responsabilite lor kab SAFE, li aret an Afrik di Sid. Apre, bann lezot pran, kouma depi Lafrik di Sid, li al depi Angola, li monte, li kouver net partou. Nou ena bann diferan pwin, bann pos, kot ena bann kominikasion la, li konekte. Moris, nou la. Ki vedir nou konekte enn rezo mondial de kominikasion atraver le kab SAFE, ki vedir de done. De done ou sinp sitwayin morisien. Ou kontan lor WhatsApp, ou kontan lor Facebook, ou kontan lor Messenger, me li pas par tousala sa, me ou akoute. Bann antrepriz, eski dan sa ler la, zot ti fer anvway bann linformasion zot partner konsernan bann dosie, konsernan bann dokiman, konsernan bann procurement? Eski pa ti kapav la, sa ler la, enn tantativ despionaz indistriel? Donk, ki vedir, bann antrepriz inn an danze. Eski dan sa ler, sa 6 er tan ki ti pe fer survey lor Baie aux Akote la, eski bann lanbasad ti pe kominike ant zot e transfer bann linformasion ant zot? Eski bann labank ti pe fer bann transfer darzan, bann transfer linformasion, bann deal? Pou nou konpran ki pe arive dan sa pei la, pou nou konpran ki pase a Baie aux Akote, mo vinn dan ou lakaz aster. Nou tou ena enn koneksion elektrisite. Be, kan mo fer enn elektrisien vini, li vini dan enn laparey, li konekte lor rezo, li dir ou, sipa kouran la li bon, ou an sirvoltaz, ou voltaz feb, e ki lanper ou bizin pran bann laparey. Survey sa. Me kan mo al fer enn survey Baie aux Akote, be sa bann dimoun ki inn ale la, ou krwar zot inn al fer, kouma dir, Ivan Collendavelloo ek Sobrinho get dan lizie, savedir mo get kouler kab, mo note ki ena, mo get lezot kiksoz, mo konte komie kab ki ena? Non. Ki vedir, mo bizin konekte enn device pou mo kapav lir ki pe traverse. E se la kot sa haute trahison la inn arive. Se la kot ou data personel inn al kelkepar. Se la kot data bann lanbasad ti pe kominike dan sa ler la inn al kelkepar. E se la kot bann antrepriz ti pe fer deal avek zot bann partener, pe rod bann linformasion avek bann fourniser, o nivo procurement, zot ti an danze. Se la kot bann labank ki ti pe kominike ti an danze, parski kifer, zot linformasion kapav ale par bann hacker. Pravind Jugnauth inn met sa pei la an danze fas a sa konsorsiom la. Kouma Sherry Singh inn dir ou, ti bizin enn otorizasion de 14 zour par sa bann konsorsiom la pou kapav travay lor sa bann kab SAFE la. Eski nou pa riske trouv nou demin an sitiasion de pei espion par rapor a sa aksion la vizavi sa bann konsorsiom la? Pa bliye ki sa bann konsorsiom la osi, via zot network, zot avoy bann done ver nou pei. Ki vedir, de par lemond, data li rantre, linformasion li rantre. Parey kouma kan nou koz rezo CEB, nou koz elektrisite, kan nou koz rezo fib optik, nou koz data. Kot inn arive, olie ki lapolis konvok Pravind Jugnauth, met enn sarz de haute trahison sou National Security Act e POTA, Prevention of Terrorism Act, parski sa, li ti enn risk osi de teroris ki ti la dan sa rezo la, pran bann done, fer bann atak lor Moris. Ki li fer? Li konvok Sherry Singh pou demin. Kamarad Joseph pe explik zot taler kot bannla inn rantre, kot bannla inn fayir. Ki vedir, kestion ki nou bizin poze, ki lintere Pravind Jugnauth ena pou fer enn lekip sorti de Lenn vinn fer enn survey dan Moris, lor kab SAFE, kan sa bann lekip Indien la ti kapav fer survey la depi Cochin dan zot pei? Sa kestion ki Pravind Jugnauth pou bizin vinn reponn. E sa kestion ki komiser de polis bizin poz Pravind Jugnauth, parski la, ot traizon inn fini etabli. Li enn prima facie case. Morisien, mo fer enn apel a zot. Pa zis komant. Koumans reflesi, ki'nn ariv zot. Koumans reflesi lor komie kap bannla inn travay. Koumans reflesi dan sa 6 er d'tan la, komie done inn ale. Kestion ki nou bizin poze, eski dan sa ler la ti ena fliktiasion sa zour la lor nou rezo internet? Parski lozikman, kan nou travay lor enn kab, ki vedir li bese, li diminie, so kapasite li diminie. Zordi, nou'nn ariv enn pwin kot zame inn arive dan listwar de lil Moris, kot enn Premie Minis inn met so teritwar, inn met tou bann stakeholders, direk, indirek, de lekonomi, de lasekirite e sekirite ou zanfan an danze. Ou ena enn Premie Minis ki telman kontan res o pouvwar, ki tou zafer posib pou li. Ou ena enn Premie Minis ki pena santiman pou Morisien. Kestion ki nou bizin poz Premie Minis la ankor, eski li ti ena lintansion pou met enn server lor Agalega ki relie avek sa kab SAFE la? Inn ariv ler pou Pravind Jugnauth, inn ariv ler pou le High Com of India met tou bann deal ki ena lor tou bann proze metro leze, tou bann proze ki nou trouve ankor inn arive, inn finanse, sirtou Agalega, kouma mo'nn dir zot, pena enn pei ki pou investi an lozistik, striktir militer, san ki li protez li. Pena enn pei ki pou donn ou kiksoz kado. Biznes li pa free. E nou bizin kone ki'nn gagne dan sa bann deal la. Nou bizin kone ki'nn pase anba latab, lor latab, akote latab, akote sez, e sirtou lor rezo internet. Mo fer enn apel a tou Morisien, a tou sitwayin. Nou koumans rasanble nou. Parski se sitwayin ki'nn ariv ler pou met lord dan sa pei la. Nou bann, kouma nou dir, institision ki sipoze protez nou konstitisionelman, inn fayir. Inn ariv ler pou ki sitwayin mobilize. Inn ariv ler pou ki nou fer Pravind Jugnauth ale, pa pou kapav atann 2 zan. Mo lans enn apel a tou sitwayin, tou Morisien, mobilize, mo lord pou desann, li pou arive biento, e nou bizin fer Pravind Jugnauth ale kaziman toutswit kan nou pe desann. Mersi boukou. Mersi, Bruno. Li kapav boukou pli grav ki sa, hein. Nou kone ki nou servis, nou sekter servis finansie, zot tou konekte lor internet ek lor kab SAFE. Si ena sertenn informasion inn sifone, inn snife, ki kapav arive. Me osi, deryer mwa, zot gagn osi sertenn limaz o nivo enn software, par exanp, ki permet pran linformasion ki ena lor enn submarine cable, ki li enn foto, ki li enn email, ki manier kapav modifie li. Donk, ena enn konpagni indien ki apel Shogi, entre autres, ki fer se zanr de solision. Donk, sa li existe, sa, hein, pena nanye, kouma apel sa? Fode pa sirpri enn manier koze. Me, mo dir de parol lor business intelligence, artificial intelligence, anfet. Donk, seki kapav fer, se sanz tou, anfet. Tou linformasion ki pe avoye, ki pe vini, ou ki zot pe avoye, ki depi Moris ou depi letranze, ki pe vinn ver kikenn. Tou kapav pran e modifie. E la, li vinn extrememan grav. Parski dime kapav aret ou pou enn zafer ki ou pa'nn fer, me ou ena prev ki sipozeman ou'nn fer li. Sa se enn. Deziem, tou seki apel konportman dimoun. Lor ki sit ou abitie ale, ki ou abitie komante, ou abitie dir pinok, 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 be dimoun fini kone, anfin, bann ki pe snife la, zot fini kone ou anti-pinok. Ok? Ou pou dir, kouma apel sa, mil fwa Navin, be pou fini kone. Pou dir 10 000 fwa Barbier, be ou fini kone. Donk, tousala, se bann software, artificial intelligence ki existe, ki kapav permet konn, pa bliye, hein, donk, ti ena Cambridge Analytica. Donk la, depi kelke tan, ena sa software Pegasus ki nou tann koze, ki existe, sa, pa fim indien, pa nanye sa, ok? Tech Fog, depi Lenn, ki Bruno limem inn koz lor la, inn gagn de zour. Donk, fode ki nou pa krwar ki nou pe viv dan enn fiksion la. Lavi bann Morisien kapav sanze drastikman, depandan ki aksion ki pran. De lot kote, under Criminal Code, seksion 57, kouma dir sa, plotting with a foreign power, ena 60 an prizon ladan. Be, o nivo Linion Pep Morisien, nou pou fer seki bizin pou fou li andan. Donk, Jean-Claude Barbier. Alor, mersi, kamarad Dave. Chers amis internautes, les amis de la presse, Mauriciens, Mauriciennes. Donk, mo pa kapav anpes mwa, la, avek le konba politik ki mo'nn amene e boukou dot. Kan nou ariv sa tournan kot nou arive zordi la avek Pravind Kumar Jugnauth. Extrememan grav. Mo explik mwa. Zot, nou tou kone ki boukou politisien dan sa pei la, de plizier tandans politik, nou tou amenn enn konba san relas pou lademokrasi, me sirtou osi pou fer respekte nou souverennte lor lezarsipel de Chagos, lor Diego Garcia. Boukou politisien inn dan sa konba la. E enn bann parmi ki finn al tre lwin dan sa konba la, feu Sir Anerood Jugnauth. E mo rapel ki dan sa konba la, Lil Moris antie ti deryer li, ti deryer sa koz la, ti deryer sa move la. Tou bann patriot, tou bann dimoun ki kontan zot pei, tou Morisien, Morisienn ki ena a ker lintere de zot pei, nou tou ti deryer sa move. Kouma mo'nn dir zot, avan li, pandan so manda, me apre osi, se enn konba ki pe fer e ki kontigne e ki tou Morisien ti dakor ki nou bizin lager, nou bizin konbat, nou bizin soutenir ki ke se swa ki amenn enn konba pou fer respekte nou souverennte lor lezarsipel de Chagos. Konesan sesi, mo kapav dir avek sertitid ki si Sir Anerood Jugnauth ti la, zame avek so filozofi de politik ki li ti pe amene, le konba ki ti pe amene, nou pa ti pou dan sa sitiasion la zordi. Donk, mo premie pwin, se ki le MSM de Sir Anerood Jugnauth pena nanye a vwar zordi avek le MSM de Pravind Kumar Jugnauth. Zordi, sa pei la pe degringole. Mo pa pou rerant dan seki bann kamarad inn dir, seki nou'nn dir avan, me li kler ki zordi nou pe met boukou dimoun dan nou pei, nou bann lantrepriz, dan Moris e andeor osi, an danze par aksion ki le Premie Minis inn pran e ki li'nn konfirme. Li'nn konfirme ki li'nn dimann pou fer survey, enn survey ki dir 6 er d'tan, tou dimoun kone ki'nn pase. Ou al get enn kab dan 6 er d'tan, ou pa diboute ou get enn kab pandan 6 er d'tan. Ena tout enn travay, enn manipilasion, tou sa bann eleman la pou bizin sorti sa. An tan e lie, mo sipoze lesoz pou eklersi davantaz, pou konfirm set traizon. de Pravind Kumar Jugnauth. Lil Moris zordi pe poz nou lakestion, eski le Premie Minis zordi inn vinn enn marionet dan lame de Modi? Alor, pa pli tar ki lasemenn dernier, mo krwar mo kamarad Bruno inn vinn lor la. Alor, nou bizin gard sa antet, ki ena enn lanket par le, an Inde, hein, de la Cour suprême, mersi, an Inde, lor Pegasus software, spyware, kot Modi asosie, kot ena 2 miliar roupi, 2 miliar, pardon, dolar inplike par rapor a so tranzaksion, sa biznes ki'nn fer avek laparti izraelienn. Donk, eski nou pe trouve la kot Pravind Jugnauth pe amenn sa pei la, la? Eski nou pe trouve, kan nou pran kol tou bann linformasion ki nou ena, ki danze zordi Pravind Kumar Jugnauth reprezante, non selman pou lanasion morisienn, me pou tou bann lezot entity ki sou menas de par bann fasilite ki azordi li pe done pou, kapav dir, pou espionn non selman le Morisien, me tou seki pas par sa sistem SAFE la atraver lemond. Danzere, grav, enn laont. Eski ena diterorism deryer? Eski ena bann lezot rezon? Tousala pou fer lalimier, nou pou konpran. Me enn zafer ki nou kone, se ki zordi Pravind Kumar Jugnauth, li enn danze pou Lil Moris. Li pa enn patriot. Okenn patriot, okenn patriot pa ti pou permet enn tel ak. Okontrer, nou ti pou fer tou pou evite. E se la ankor enn fwa ki fer mo salie Misie Sherry Singh pou so kouraz, so patriotism, so bravour. Donk, parski sinon, ou realize ki ti kapav ariv nou pei. Nou pa kone si nou or de danze. Nou pa kone si seki pou pran apre pou bizin, kouma dir, sibir. Seki nou kone, finn ena enn ak ilegal, kot inn fer presion pou lintrodiksion de bann teknisien etranze pou vinn interfere, pou interfere avek sa kab la o nivo de Moris, e sa li grav. Mintnan, mo anvi dir bann kamarad ki dan sa gouvernman la, mo sir ki zot evalie le danze, lagravite osi parey kouma nou, nou pe fer li zordi. Enn danze reel, enn gravite dextrem, e ou ki'nn soutenir Anirudh Jugnauth dan MSM, dan so konba pou mintenir nou souverennte lor Diego Garcia, eski ou kapav asosie ou avek seki zordi Pravind Kumar Jugnauth pe fer? Eski li ena enn lozik? Donk, pou ki rezon ou pou res deryer enn Premie Minis ki pe met tou lateritwar, nou teritwar morisien an danze, tou lefami morisien an danze? E mo fer enn lapel a zot tou bann vre patriot ki dan sa gouvernman la. Semenn dernie, mo ti fer enn lapel avek mo bann kamarad ki mo'nn kotwaye pandan dezane e ki mo kone ki, mo sir e sertin ki zot tre malalez zordi la par seki pe pase alinteryer sa gouvernman la. Mo pa pou resit zot non zordi. Zordi, mo al pli larz. Mo al pli larz, mo al pli gran, parski ena osi, apar mo bann kamarad ki mo konn zot feeling, zot filozofi, e ki retrouv zot dan sa gouvernman la, nou ena osi bann lezot kamarad du MSM, ki mo sir zordi bien revolte kouma bann patriot. Napena personn ki ena enn valer patriotism dan so leker, ki kapav aprouv seki pe pase zordi. Donk, lapel ki mo pou fer zordi, se tou dimoun ki deryer MSM, reflesi bien. Ki ou dan bann striktir anba, omilie, lao, ki ou enn minis, enn depite, enn PPS dan sa gouvernman la. Si ou enn patriot, mo invit ou, donn ou demision. Kit sa gouvernman la, parski se enn gouvernman ki pe travay a lankont de lintere de lapopilasion. Ou napena okenn drwa pou res ladan e anmemtan ou dir ou enn patriot. Donk, mo fer enn apel a tou bann manm de sa gouvernman la. Si Pravind Kumar Jugnauth pena lamour prop, li pa donn so demision, evidaman, pou ena enn aksion popiler o nivo nasional ki nou pou evidaman apele pou fer. Me avan ariv tousala, ou lav ou loner, vous zot. Lav ou loner, montre ou patriotis, kit sa bato pouritir la, kit sa gouvernman antipatriot la, kit Pravind Jugnauth ki zordi reprezant enn danze pou Lil Moris. Vwala mo mesaz a tout un sakenn. E mo sir ki zot pe ekout mwa e ki zot pou ekout mwa e ki zot pou pran bann aksion ki bizin. Mersi boukou. Merci Jean-Claude. Donc, José Bois prend la suite. Morisienn, Morisien, bann stakeholders diplomatik, bann stakeholders ekonomik, bonswar. Nou pa pe aret repete a ki pwin seki pe deroule dan lepei, li enn danze, li enn menas lor seki nou apel lademokrasi, leta de drwa e ledrwa imin. Nou tou dan sa pei la, nou kontan fer leloz, nou ti kontan fer leloz pou dir ki se enn pei ou i fer bon viv, se enn pei ou nou bann drwa imin respekte, se enn pei kot leta de drwa existe e se enn pei kot lademokrasi an mars. Me azordi, le Premie Minis limem, li'nn vinn dir ki Moris finn pe sibir enn bann prezidis ireparab. Me lakestion ki poze, se eski sa bann prezidis ireparab la finn koze par seki apel li bann fos alegasion de lex-CEO de Mauritius Telecom, oubien sa bann prezidis ireparab la pe koze par so konportman, so bann non-repons, so le flou ki li pe antretenir delibereman lor sa kestion de Baie Jacotet. Zordi, seki nou kone, valer di zour la, aler ki mo pe koz avek zot, se ki lasekirite di pei ti menase. Se le Premie Minis limem ki finn dir sa. Le Premie Minis osi finn konfirme ki enn sef deta etranze inplike. La, mo fer enn ti parantez a bann Morisienn e Morisien. Pe inport ki pei etranze ki ti inplike, li pa ti pou sanz lagravite de lasitiasion. Fode zot kapav konpran sa e ki pe arive. Li ti kapav ninport ki pei, sa ser arien ki mo sit nom enn pei, li ti kapav le Gondwana. Pe inport ki pei li ti ete, se enn pei etranze. Sak pei, nou bizin pran an kont nou souverennte, se pou sa ki nou lager, nou bizin okip nou sekirite nasional, nou bizin pran an kont nou bann intere ekonomik, nou bizin protez ledrwa imin de nou bann sitwayin, et cetera, et cetera. Sak pei ena sa responsabilite. Donk, pe inport kel pei etranze ki ti pou inplike ladan, lasitiasion, lagravite, li ti pou parey. Donk, nou gagn linplikasion d'enn sef deta etranze dan sa problem. E finn ena osi konfirmasion ki ena enn bann teknisien etranze ki finn rant dan lepei, vinn lor nou teritwar avek enn mision spesifik. E sa bann teknisien etranze la finn rant dan nou pei a la demann di Premie Minis. Zot pa ti an vakans, zot pa pe vinn fer touris, se le Premie Minis limem ki finn demann sa. Nou kone osi ki se le Premie Minis limem an personn ki finn fer presion pou ki sa bann teknisien etranze la gagn akse a enn restricted area. E yer nou finn aprann ki finn ena bann intervansion ilegal ki finn efektie dan sa restricted area. Ant 12h50, le 15 avril dernie, ant 12h59 e 18h52. Lasemenn dernier, mo ti explik zot ki pou gagn akse a Baie Jacotet, bizin ena enn permi di komiser de polis. E sa, se pa mwa ki dir sa, se GN 183 ki dir bizin gagn enn permi. Laseksion 4, li devan zot lor lekran, ki dir ki "No person shall have access to, enter or leave any restricted area unless he is in possession of a permit issued by the Commissioner of Police." Alor, a okenn moman, ni le Premie Minis, ni Misie Singh finn konfirme, finn koz lakestion de permi di komiser de polis. Nou ti koz sa lasemenn dernier, nou pe revinn koz sa sa semenn la. Nou trouv lapolis pe al fer lanket dan Radio Plus, li pe al rod video ki deza online, ki deza la, ki deza existe, tou dimoun inn gete. Li pe al rod interviewe le zournalis ki finn fer lemision, me selman zot kestion pa ti ankor pare. Me selman seki ti pli inportan, kot ti bizin ale an premie e al secure sa bann CCTV footage ki existe dan Baie Jacotet, sa pankor fer. Sa logbook ki tou lantre, record, kisannla ki'nn vini, kiler, kiler inn rantre, kiler inn sorti dan Baie Jacotet, napa finn secure sa logbook la. Kisannla ki'nn gagn akse, parski dan sa restricted area Baie Jacotet Order 2004 la osi, li ekrir noir sur blanc pou dir ki ninport kisannla ki rant dan sa restricted area la, ki rant dan Baie Jacotet san enn permi di komiser de polis, se enn arrestable offence. Comment se fait-il ki personn pankor arete ziska ler? Bann seki al, ki'nn gagn akse, ki'nn rant dan Baie Jacotet. Comment se fait-il personn pankor arete ziska ler? Comment se fait-il okenn statement pankor record a sa bann personel ki ti on duty le 15 avril 2020? Comment se fait-il? Alor, ena boukou dimoun dir, parski nou gagn, mwa personelman, mo gagn bann koudfil, zot dir mwa sa, nou pe koze, nou pe koze, nou pe koze, nanye pa pou arive. Kifer zot dir sa? Parski lapolis napa pou fer travay ki bizin fer. Lapolis, olie ki li pou al ankete, li pou al uncover crime, kouma Police Act dimann zot fer, okontrer, zot al cover up crime. Sa se la le santiman ki ena dan bann Morisien azordi. Me mo bizin fer enn apel a sak Morisienn, a sak Morisien. Le dernie ranpar kont ladiktatir, se noumem. Nou, antan ki politisien, o sin de LPM, nou bizin fer nou travay, nou bizin explike, nou bizin expoze. Parski azordi, lavaler di zour, pena okenn done personel ki sekirize dan lepei. E se akoz de sa, o debi de mo intervansion, mo'nn adres mwa a bann stakeholder ekonomik e mo'nn adres mwa osi a bann stakeholder diplomatik. Nou bien okouran ki zot pe fer, ki bann rapor ki zot pe anvoy dan zot pei respektif e ki komanter zot pe mete dan sa bann rapor la pou ki zot advise zot bann prop gouvernman seki pe deroule dan Moris. Nou kone ki sa pe pase aktielman. Donk, bann anbasad pe fer zot travay, bann stakeholders ekonomik, mo kone ena inn koumans pran sertenn dispozision, vwala, sa vo pa lapenn ki mo mansionn li la, pou ki zot kapav secure otan swa pe zot bann loperasion. Bann labank, malerezman, se pa gran soz ki zot kapav fer, me le dernie ranpar res lepep morisien. Se twa le dernie ranpar. Eski Jugnauth pou kontigne fer seki li pe fer la, san okenn konsekans? Sa se twa ki desid sa. Eski tou seki inn deroule la, li pou al ankor sou tapi, sou karpet? Sa se twa ki desid sa. Eski vremem nou pa kapav fer nanye dan sa pei la e nou bizin aksepte tou seki sa gouvernman la pe fer, sa se twa ki desid sa. Nou, o sin de LPM, nou pou asim nou responsabilite antan ki politisien, e twa, antan ki sitwayin, twa osi, to bizin asim pou twa. Parski dernie ranpar, se lepep. Nou'nn trouve kouma sa pase dan ninport ki demokrasi, dan ninport ki pei ayer. La, resaman, nou'nn trouv li o Sri Lanka, se lepep ki souverin dan enn demokrasi, e se lepep, se to responsabilite, se nou responsabilite pou ki nou pran lesoz an me e ki nou fer de sort ki lazistis prime, nou fer de sort ki bann koupab al ferme e nou fer de sort ki nou pei, parski la, tou sa letan nou pe koz sa la, ena fer de semenn apepre la, nou pa pe koz problem ekonomik, nou pa pe koz problem klimatik, nou pa pe koz pouvwar dasa, nou pa pe koz, kouma sa apel? Employment, lanplwa, nou napa pe koz ledikasion, tousala nou'nn pran, nou'nn met dan enn kwin la, nou pe koz zis sekirite di pei. Me pandan ki nou pe koz sa, pandan ki tousala pe deroule, lepouvwar dasa pe kontign degringole, lamizer pe instal li dan lepei, nou bann zanfan pe sibir malnitrision, e sa se enn bonb a retardman ki nou pou rekolte dan enn dizenn dane. Tousala pe deroule la, anmemtan. Sa ki zot bizin pran an konsiderasion. Napa atann, krwar ki lezinstitision zot pou fonksione, nou bien kone ki zot pa pou fonksione. Me nou bizin denonse. Parski azordi, Lil Moris, li dan ley de la kominote internasional. Seki pe pase isi, lemedia internasional pe swiv, bann pei etranze pe swiv, tou dimoun pe oule kone ki'nn arive a Lil Moris. Lontan, sete nou laplaz, sete nou klima, sete nou zwa de viv ki ti interes zot, e azordi la, se sa ki pe interes zot osi. Kouma sa pou fini, personn pa kone, me tou dimoun pe gete. Me le mo de la fin, se nou lepep ki pou bizin pran. Desizion final, se nou lepep morisien ki pou bizin pran. E aksion ki bizin pran, se nou lepep morisien ki pou bizin asim nou responsabilite. Pena okenn pwisans etranzer ki pou vini intervenir dan sa zistwar la. Ena zis nou tousel. Nou bizin pran nou lavenir an me, nou bizin pran konsians seki pe pase, e nou pou bizin pran nou lavenir an me noumem. Parski nou enn pei souverin, nou enn pep souverin e nou viv dan enn demokrasi. Mersi pou zot atansion. Mersi, José. Donk, nou pou ena de pwin, termine. Donk, taler la, mo ti koz Misie Kumarsan Ilango, ki vinn Moris depi septam 2021. Me Misie Ilango, limem, li ti reprezant Moris, lazan sekre 007 indien anbose par Pravind Kumar Jugnauth kom Special Advisor, Security Advisor. Donk, an mars 2022, le 9 e le 10 mars 2022, Misie Ilango ti reprezant Moris konsernan security conclave ki ti fer dan Maldiv. Sete sinkiem. E Moris ti vinn the newest member, nouvo manm. Lefet ki ti bizin recall Misie Ilango depi Sri Lanka, Lind ti bizin recall li, be nou demann High Commissioner of India pas le mesaz o Premie Minis indien ki bizin recall sa security advisor la depi Moris, parski li ti interfere dan politik lokal an Sri Lanka, e nou kone ki'nn arive apre. Premie pwin. Donk, recall Misie Ilango, azan 007 indien. Deziem pwin, donk, avek Bruno Laurette, Rama Valayden, Jean-Claude Barbier, José Moir e dot, nou pe koz boukou souverennte. E, pardon, Linion Pep Morisien inn pran enn desizion pou al fer enn survey dan Agalega. Donk, momem, mo pe met an plas enn lekip avek Bruno ki pou akonpagn mwa. Nou pou al fer enn survey dan Agalega, par rapor a boukou de soz, par rapor a nou souverennte, par rapor a tou seki nou pe trouve, tou seki nou pe tande. Bann foto, bann zimaz, bann kamarad Agalega osi inn kontakte nou, inn avoy nou plizier linformasion. Donk, disi le 30 novam, nou pou fini retourne pou Lanwel 2022. E nou pou get inpe plis an matier de nou souverennte teritorial. E lasemenn prosenn, mo pou avoy enn kourye High Commissioner of India pou inform li. Epi avoy osi enn kourye OIDC pou inform li. Pa bliye, Agalega, se teritwar morisien. Pa bizin permision, non, pou sot Port Louis pou al Curepipe. Donk, pa bizin permision pou nou al lor Agalega. Ok? Donk, bann kamarad lapres ki anvi partisip dan sa mision la, donk, mo pou demann zot, signal zot bann redakter an sef, zot patron de pres, kontakte mwa. Ok? E an tout transparans, mo pa pou kapav reponn tou zot kestion lor la. Ok? Parski zot konpran ki lamerdman ki pe al rode la. Donk, an tout transparans, pa demann mwa dat presi, pa demann mwa ki manier, pa demann mwa lor ki mwayin, me tousala, li, depi 2 semenn, nou pe etidie, nou ariv preske finalize. Donk, si zot ena kik kestion, nou ekout zot. Mersi. Mo ena enn kestion konsernan enn zafer ki mo tande zot pe dir, pandan enn soulevman popiler par rapor a tou seki pe arive. E depi le komansman, nou kone zot finn organiz plizier manifestasion, rasanble 100 000, 150 000 dimoun. Finn ena plizier zafer ki finn fer, me malgre sa, nou trouve le Premie Minis touzour o pouvwar. La, apre bann deklarasion ki ena, li touzour lamem. Ki pou ena diferan dan sa soulevman ki zot pou fer la, ki nou kone li pou aport enn sanzman vreman? Bon, li pou koumans deza, mo pou dir zot, li partisipe lor lapres osi. Pa fer parey kan nou ti ena, nou ti lager konsernan liberte de lapres, parski ena boukou zournalis ki ti dan konba la. Donk, sa, akoz sa, se enn konba sitwayenn ki tou dimoun li bizin la. Deziem zafer ki nou pou fer, tou zafer demann enn preparasion. E preparasion la, li pou fer, e li pou vreman diferan de seki nou fer ziska ler. Donk, parey kouma nou dir sekirite nasional, nou osi ena nou sekirite nasional, pou nou protez nou bann dimoun, zafer la pou fer anytime, anywhere, any place. Mersi. Ena de dat kan li pou fer? Anytime. Me an preparasion. Non, nou pa bliye osi. Zordi, nou ena enn parite ero-dolar ki pri pou kontigne ogmante, ki Morisien pou kontigne plise. Fode pa nou bliye sa osi. Tousala, se par rapor a bann desizion ki sa gouvernman la pe pran. Ena lot. Pa zis Covid, lager an Ikrenn ki fer dolar, ero, par rapor a laroupi, manier ki li ete. Se desizion ki gouvernman pe pran. Par rapor a sa espionaz ki misie Pravind Jugnauth limem, li pe donn lotorizasion fer. Me li met a risk bann zenn sa pei la. O nivo ekonomik, kouma José inn dir, par rapor a lanplwa, par rapor a konfians. Ki investiser pou ena konfians dan enn pei ki pe fer se zanr de soz? Kone ki zot ti, ki alabaz, le konba sete pou kont lakwizinn. E Sherry Singh ti enn ansien manb de lakwizinn. Yer nou trouve kan zot ti prezan devan le domisil de Sherry Singh, ena plizier internot se nou ki pa'nn konpran kifer Linion Pep Morisien pe soutenir enn ansien manb de lakwizinn, mem si li pe sorti kont Pravind Jugnauth. Zot ena pou reponn a sa? Bon, ena enn zafer ki bann internot bizin konpran, nou pe koz sekirite nasional. Nou pa pe koz enn sekter ou ot. Sekirite nasional, ki vedir sak Morisien, sak antrepriz ki la, sak teritwar, sak zanfan morisien. Si nou pa soutenir enn akt koumsa, enn personn ki vinn voice out, ki vinn denonse, e kisannla ki nou pa soutenir? Ena dimoun inn demisione, ena plis ki 19 mwa. Nou tann zot inn koze ziska ler. Me eski mo bizin soutenir enn dimoun ki pa'nn koz ditou, Ouswa mo koz, mo soutenir enn dimoun ki met so sekirite an danze, sekirite so fami an danze, e li azir kouma enn vre Morisien, be pena foto. Mem si demin ou fer sa, ou pou gagn mo soutien. Ninport ki Morisien ki vinn defann so frer, vinn defann enn zanfan, vinn defann enn lot Morisien lor enn koz, nou pou desann, linion pep morisien pou la. Nou razout lor la, parski nou koz boukou lor souverennte zordi. Ok, sekirite nasional fer parti de tou sa. Wi, par rapor a souverennte, be, ninport ki patriot ki pran bann aksion ki bizin, be, linion pep morisien pou pran deryer. Mo zis azoute ki taler la, dan mo lintervansion, mo fek inn donn enn lexanp konkre. Ar kouma zot kone, mo pa enn partizan MSM. Donk, me selman, nou tou kone ki dan le kontex kot le Premie Minis dalor, feu Anerood Jugnauth, ti pe pran sa flanbo konba la pou al ziska o nivo internasional, pou defann nou souverennte. E pa zis mwa tousel, Lil Moris, zot, de tou bann parti politik, de tou bann tandans, nou ti deryer sa konba la. Donk, ena ankor lexanp nou kapav site. Donk, vwala, Sherry Singh, ankor enn lexanp, e mo espere ki Sherry Singh, se pa la dernier, okontrer, la nou fer enn lapel pou ki dot swiv lexanp lor enn baz pirman patriotik, pou zot soutenir zot pei, zot zanfan, lavenir zot pei, parski pei la bizin zot. Mersi. C'est bon. C'est bon. Merci.